Fundur bæjarstjórnar Sveitarfélagsins Hornafjarðar númer 265 haldinn í Svavasafni 11. september 2019. Fundinn sitja Ásgerður Kristín Gylfadóttir, Björgvin Óskar Sigurjónsson, Kristján Guðjónsson, Sæmundur Helgason, Páll Róbert Matthíasson og Stefanía Anna Sigurjónsdóttir. Ég heiti Erla Þórhallsdóttir og starfsmaður fundarins Bryndís Bjarnason. Dagskrá fundarins í 12 liðum. Fundargerðir bæjarráðs númer 910 og 911 og síðasta fundargerð bæjarstjórnar til kynningar. Einnig höfum við 9 almenn mál. Það var best að hefja dagskrána. Fyrsti liður á dagskrá fundargerð bæjarráðs númer 910. Ég vil bera upp leiðréttingu á fundargerðinni. Undir lið 5 skólaakstur í Öræfum, samningur við 785 FHM, röng bókun. Þar bókað að fræðslustjóra sé falið að gera viðauka við samninginn vegna auka aksturs sem ekki var gert ráð fyrir. Bókunin átti hins vegar við lið númer 4, skólaakstur, samningur við Fallastakk, viðauki vegna auka aksturs 80 km á dag. Ég ber upp tillögu að bæjarstjórn samþykki að fræðslustjóra sé falið að gera viðauka við samninginn við Fallastakk skólaakstur. Jafnframt falli bókun við málnúmer 201-904-055 niður viðauka við samning við 785. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Nei, þá ber ég tillöguna upp til atkvæða. Samþykkt 7 atkvæðum. Einhver sem vill taka þá til máls undir fundargerðinni að öðru leyti? Nei? Ásgerður, gjör svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Það er fundargerð fræðslu og tómstundanefndar sem við langar aðeins að hnykkja hér á 3. lið sem Hofgarður leikskólastarf og bara lýsa yfir ánægju minni og okkar með það að það sé búið að manna leikskólan Lambhaga í Öræfum að fullum með 2 fullum starfsstöðugildum. Þannig að það er að vera samfellt skólastarf þar núna sem er bara mjög gott því að síðasti vetur var ansi erfiður hjá Öræfingum þar sem að var mikið bútasaum í starfsmannahaldi við leikskólan og þetta stóð nú svo sem ekki mjög bjart rétt í haust þar sem að vantaði ennþá þessa 2 starfsmenn en okkur til lukku að þá voru 2 einstaklingar sem að voru tilbúnir til þess að ráða sig og þarna kom bæjarráð að með því að gera sérstakar reglur varðandi leigu fyrir einstaklingana í Öræfunum. Og ég bara vona að þetta verði til þess að starfi verði farsælt og gott í vetur og til framtíðar. Bara að aðeins að hnykkja á þessu. Takk fyrir Ásgerður. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sæmundur Helgason, gjör svo vel. Forseti og góðir bæjarfulltrúar. Mig langar að ræða undir lið 6 í fundargerð bæjarráðs það sem talað lóðaúthlutanir í sveitarfélaginu. Það minnisblað skipulagsstjóra yfirlit yfir úthlutaðar lóðir á Höfn og þar var bókunin þannig að skipulagsstjóra var falið að senda lóðarhöfum sem ekki byrjaðir að framkvæma upplýsingar reglur sveitarfélagsins lóðarúthlutun eða með öðrum orðum að hvetja þá sem ekki að fara af stað með framkvæmdir og eru lóðarhafar hvetja þá til dáða eða skila lóðinni í nella. Og í þessu samhengi vil ég benda á að þeim fer fækkandi lóðum sem við höfum til að úthluta til íbúðabygginga. Það auðvitað gleðilegt að það rífandi gangur í byggingaframkvæmdum og ber þrótt miklu samfélagi í örum vexti góð merki. Og við eigum lóðir á lager við Dalbraut og við Júlatún og á HSSA reitnum einhverjar eftir þó við höfum verið að úthluta núna síðasta bæjarráðsfundi
ekki að vilyrði fyrir lóðum þar sem er mjög ánægilegt. Svo eru nokkrar lóðir, held ég 7 lóðir við Holt á Mýrum og í Borgatúni í Öræfum og það eru sömuleiðis gleðileg tíðindi að núna hillir í að við getum boðið lóðir við Hrollaugsstaði líka. Við eigum sem svarar, ef ég tel þetta rétt, svona miðað við lóðarútlutanir síðustu ára, þá er þetta kannski 2 ára lager af lóðum sem eru skipulagðar og það eru nokkrar lóðir eftir á leiðinni en þeim fer fækkandi. Og það er okkar hlutverk sem sveitarstjórnar að tryggja nægt lóðaframboð og ég þreytist ekki á því að hvetja okkur til dáða í þeim efnum. Ég vil að við hefjum vinnu við að skipuleggja næstu byggð sem fyrst og þá horfi ég til svæðið sem norðan við Tjaldstæðið og austan við Hafnabraut sem eðlilegasta framtíðarsvæði til þess. Skipulagsferli tekur alltaf tíma og í leiðinni þarf að huga að aðalskipulagsbreytingu varðandi þjóðvegi í þéttbýli sem ég hef talað áður og við mörg. En það er tillagan að leggja nýjan þjóðveg austur fyrir Tjaldstæðið og Leiruna og umrætt svæði sem ég tel að sé eðlilegast að hefja skipulagsvinnu á og láta þann veg tengjast Hafnabrautinni inn við Þorgeislund og breyta þannig núgildandi aðalskipulagi. Þannig að þessi þjóðvegur í þéttbýli komi bæði norðar og utar með tengingunni á Hafnabrautina. Takk fyrir, Sæmundur. Eru fleiri sem að vilja taka til máls undir þessu? Ásgeir og gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil bara taka undir með Sæmundi varðandi það þarf að skipuleggja fleiri íbúðalóðir hér í sveitarfélaginu og hér í þéttbýlinu á Höfn því að það er náttúrulega eins og það hefur verið núna síðasta kannski 1,5–2 ár og það var búið að vera mjög mikil hreyfing á lóðum en þá er líka þurfum við að fara yfir reglurnar úthlutun lóða eins og er bókað hjá bæjarráði þar sem að einstaklingar að fá úthluta lóðum og síðan gerist ekki neitt þannig að það í rauninni kannski sitja einhverjir sem að hafa áhuga og eru tilbúnir til þess að fara af stað sem að í rauninni eru, já, það eru einhverjir aðrir sem eru með lóðirnar en ætla svo ekki að gera eða eru allavega ekki í virkum fasa með það þannig að það er líka hlutir sem við þurfum að reyna að laga og eitt og annað fleira í þessum reglum sem við þurfum að endurskoða, það eru bara barnsins tíma og kannski meðan að það var ekki svona mikil eftirspurn eins og er í dag að þá skiptir þetta svo sem ekki svo miklu máli en við finnum það núna að þetta er ekki eins nógu gott eins og það er en ég held að það verði bara mikið að gera áfram hjá skipulagsnefnd því að það er, svo við sjáum að dagskrá fundarins í dag að það eru flest mál sem kom inn frá skipulagsnefnd og það er venjan yfirleitt þannig hjá bæjarstjórn, það er áhugi fyrir að fara í deiliskipulög á mörgum stöðum þannig að það er rífandi uppgangur og við þurfum að stíga í takt þar með framboð á íbúðarhúsnæði. Takk fyrir, Ásgerður. Fleiri sem að taka til máls? Nei. Þá ber ég fundargerð bæjarráðs númer 910 undir atkvæði fundarins. Gefa mér merki, takk. Samþykkt með 7 atkvæðum. Já. Þá komið að öðrum lið á dagskrá. Það er fundargerð bæjarráðs númer 911. Er einhver sem vill taka til máls undir þeirri fundargerð? Ásgerður, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mig langar til þess að byrja hér á fundargerð heilbrigðis- og öldrunarnefndar sem er annar liður á dagskrá. Þar eru mörg spennandi mál í umræðu og eitt það sem er rekstrarstaða stofnunarinnar. Það ber þannig við að hún er mjög erfið, rekstrarstaða stofnunarinnar og það eru margir þættir sem þar koma að sem að við í rauninni höfum ekki mikla stjórn á en það er bara umhugsunarvert að nú stefnir í góðan halla hjá heilbrigðisstofnuninni. Það er ekki alveg komið kannski ljós hversu mikið það verður eðlilega, það er 6 mánaða uppgjör sem er verið að
ræða þarna, en það er bara eins og rekstur í rauninni á heilbrigðisþjónustu virðist vera í dag, að það er mikil eftirspurn en fjármagnið ekki alltaf í takt við það sem að við eftirspurnina, og eitt af því sem að spilar hér inn í er að það er breytt daggjöld sem komið frá Sjúkratryggingum Íslands núna síðustu áramót, þar sem að Sjúkratryggingar breyttu gjaldskráni sinni án samráðs og við samtök fyrirtæki í velferðarþjónustu, þar sem áður var samningu við og rauninni lækkuðu gjaldskrána einhliða, og það hefur ekki tekist að semja við Sjúkratryggingar peninga sem að í raun átt að fara inn til öldrunarstofnana á þessu ári, sem mjög bagalegt, og ég held að við þurfum kannski að taka það upp að rauninni senda heilbrigðisráðherra og fjármálaráðherra einhverja línur frá okkur í að taka það upp í bæjarráði því að þetta er bara ófremdar ástand og erfitt fyrir sveitarfélagi eins og okkar, þegar að kannski ef að hallinn hleypur á okkur tugum milljóna að taka við því að þá er það náttúrulega sveitarsjóður sem að þarf að hlaupa tilbaka, og það getur haft áhrif á bara aðra þjónustu innan sveitarfélagsins, jafnvel lögbána þjónustu. En þarna í þessari fundargerð er líka verið að ræða fjármögnunarkerfi heilsugæslu á landsbyggðinni, sem er nú akkúrat ástæðan fyrir því að ráðuneytið hefur sagt upp samningi við sveitarfélagið Hornafjörð rekstur á heilsugæslunni, og það er verið að hanna nýtt líkan sem á að gilda fyrir heilsugæslu á landsbyggðinni, og það verður kynnt núna næstkomandi föstudag fyrir starfsmönnum, þar sem að fáum að sjá svona aðeins betur í pakkan hvað er að ræða. En maður svona miðað við hvernig rekstur heilbrigðisþjónustu er á landinu öllu, að það virðast flestar stofnanir vera í mínus, og þá verður maður svolítið uggandi við það ef að þetta líkan passar ekki alveg fyrir, því þetta er náttúrulega bara að byrja fyrsta keyrsla á þessu næstu áramót. En þá þurfum við að í þeim samningaviðræðum sem við vonandi munum eiga við heilbrigðisráðuneytið, þá þurfum við að huga vel að því að það sé tryggt að ef að fjármögnunarlíkanið passar ekki alveg inn í þjónustuna eins og hún er, að við fáum að ríki komi til móts við okkur og viðurkenni það að það séu þá einhverju gallar í kerfinu og komi með pening inn í þjónustuna. En það er allavega það sem maður sér í umræði eins og með Landspítalann og aðrar heilbrigðisstofnanir í dag, að þá er þetta oft mjög þungt, og þannig að við þurfum að reyna að setja upp belti og axlabönd í þeim viðræðum. Takk fyrir, Ásgerður. Orðið er enn laust fundargerð bæjarráðs 911. Páll Róbert, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, mér langar bara að taka undir þetta sem að hún Ásgerður var að tala hérna áðan, að þetta er náttúrulega ekki góða fréttir með reksturinn á heilbrigðisstofnuninni, en við höfum nú sýnt að við erum búin að vera að reka þessa stofnun síðan 96, ef mig mann rétt, við erum með samning við heilbrigðisráðuneytið og Sjúkratryggingar rekstur á þessu, og þetta hefur gengið ótrúlega vel, og við höfum held ég öll lagt okkar að mörkum í því að láta þetta ganga vel, en þess að við erum náttúrulega pínlítið eyland, þessi staður sem við búum á, og þess vegna er það svolítið svekkjandi að þegar að vel hefur gengið að við höfum alltaf að sækja nýjan samning á 3-4 ára fresti, og það er alltaf verið að breyta reglunum þegar það kemur nýr ráðherra. Það er eins og það sé ekki hægt að hafa neitt stabilitet á þessu, og þetta er frekar erfitt að halda þessu á floti, og núna síðast 2016 þá vorum við sett undir HSU á Selfossi, sem að hefur ekki gefið nógu góða raun því miður, og þess vegna vona ég það að við fáum fund með heilbrigðisráðherra til þess að ræða þessi mál og þau skoði aðeins hvaða veruleika við búum við hérna fyrir austan, heldur en að horfa kannski bara á einhverja stafi á blaði. Þannig var það nú ekki.
Takk fyrir þetta, Páll Róbert. Fleiri sem vilja taka til máls undir fundargerð Bæjarráðs? Sæmundur, gjörðu svo vel. Forseti, góðir fundarmenn. Það undir þessari fundargerð fundargerð stjórnar SAS, það sem rætt almenningssamgöngur, og það samningar sem landshlutasamtökin hafa verið með við Vegagerðina rekstur almenningssamganga fyrir árið 2019 og fyrir þann tíma. Þeir renna út komandi áramót. Vegagerðin fyrir hönd ráðuneyti samgöngu og sveitarstjórnarmála mun taka yfir reksturinn frá og með 1. janúar næstkomandi. Og þarna í fundargerðinni sagt að framkvæmdastjóri SAS sé falið að kynna fyrir sveitarstjórnum á Suðurlandi fyrirhugaða breytingu og rekstri almenningssamgangna komandi áramót. Ég nú kannski bara með eina spurningu fyrir fulltrúana okkar í stjórn SAS, hvort það liggi fyrir einhverjar upplýsingar hvort að almenningssamgöngur muni breytast við þessa yfirfærslu frá sveitarfélögunum til ríkisins, eða mun þjónustan vera óbreytt. Takk fyrir Sæmundur. Orðið laust, Ásgerður, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, takk fyrir að vekja athygli á þessu, Sæmundur. Það í rauninni ekkert að frétta, sko. Það náttúrulega bara, það eru fréttir náttúrulega í sjálfu sér, sko, að það sé ekkert að frétta. En það allavega þau skilaboð sem við fengum þarna var það að ríkið tæki þetta yfir, að þar enda líka áður hafði verið bréf frá í rauninni Vegagerðinni þar sem að landshlutasamtökin voru beðin að svara með, held ég, hvort það var viku eða hálfsmánaða fyrirvara, að hvort að sveitarfélögin myndi vilja koma að sjálfseignarstofnun eða blandari eignaraðild með ríkinu, 50-50, á almenningssamgangna kerfi, þar sem að sveitarfélögin myndu skaffa 2 starfsmenn og taka þátt í áhættu og tapi og öðru slíku, og sem var náttúrulega bara alveg stórkostlega fáránlegt, því að í rauninni hafa landshlutasamtökin enga heimild til þess að taka ákvarðanir fyrir hönd sveitarfélagana og tímaramminn náttúrulega bara enginn til þess þá að senda þetta út og kanna hug sveitarfélagana, en í ljósi bara hvernig samskiptin við Vegagerðina og rekstur almenningssamgangna hefði gengið, að þá var það bara einróma ákvörðun stjórnar að hafna þessu bara alfarið. En það síðastir ég vissi, og þá hefur ekki komið neitt hvernig þjónustan muni vera, en þarna áréttað og sendt til Vegagerðar að stjórn SAS leggur ríka áherslu á að við breytinguna búi sunnlaust samfélag að minnsta kosti við sama þjónustustig og verið hefur. En hvort tekið verður tillit til þess að það ekki komið í ljós, en ég skal ítreka það við framkvæmdastjóra hvort eitthvað sé komið, og þannig að það sé allavega hægt á að láta sveitarfélögin vita að það sé ekkert komið. Þannig að því að það er heldur ekki gott að búa ykkur óvissu, þannig, en á meðan ekki rauninni kemur, þá vill maður svo sem trúa því að það verði ekki breyting, en auðvitað veit maður líka að því ekki kannski að treysta. En fyrst ég nú komin hér upp, þá langar mig að vekja líka athygli fólks, kannski þeirra sem að heimasitja eða að hlusta á 10. lið sem norrænt samstarfsverkefni sjálfbæra bæi. Þarna niðurstöður í kjölfar könnunar sem var íbúakönnunar, uppbyggingu grænna svæða, göngu og reiðhjólastíga á Höfn. Það ég held opið fyrir almenning að skoða niðurstöður könnunarinnar á vefnum hjá okkur. Þannig að þetta mjög skemmtileg könnun og gefur góðar niðurstöður það hvað þeir sem tóku þátt, sem voru nú rúmlega 200 manns, 216 manns, hvað þeir vilja, og nú er okkar verkefni að koma til móts við þarfir og vilja íbúa í skipulagsmálum. Og 11. mál, þar sem verður hér líka sérmál á eftir, sem mjög ánægilegt og Sæmundur Helgason kom inn á í sinni
framsögu hérna íbúðar hérna, sem sagt, lóðir, að nú komið að því að við getum farið að deiliskipuleggja við Hrollustæði sem er barátta í rauninni sem búin að standa í 4-5 ár, að hérna, á 7. ár. Þannig að það mjög ánægilegt. Takk fyrir þessar upplýsingar, Ásgerður. Við erum ennþá í fundargerð Bæjarás 911, eru fleiri sem vilja taka til máls? Nei. Ég ber þá fundargerð Bæjarás númer 911 undir atkvæði fundarins. Samþykkt með 7 atkvæðum. Takk fyrir. 3. liður á dagskrá fundargerð bæjarstjórnar númer 264 og hún lögð fram til kynningar. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Nei. Þá höldum við áfram og erum þá komin að 4. lið á dagskrá. Það eru reglur skólaakstur. Reglur leikskólabörn eru sameinaðar reglum skólaakstur. Reglur leikskólabörn í skólabílum falla því niður við samþykkt þessara reglna. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Enginn gefur merki. Ég legg þá til að bæjarstjórn samþykki fyrirliggjandi reglur skólaakstur. Samþykkt með 7 atkvæðum. 5. liður á dagskrá aðalskipulagsbreyting þétting byggðar á Höfn. Björgvin Óskar Sigurjónsson gerir grein fyrir því máli. Forseti, góðir fundarmenn. Tillaga að breytingu á aðalskipulagi sveitarfélagsins 2012 til 2030 hefur verið í vinnslu vegna þéttingar byggðar á Höfn. Umhverfis- og skipulagsnefnd leggur til að tillagan verði send Skipulagsstofnunar og umsagnaraðilum til umsagnar. Breytingin felur í sér að opnu svæði verði breytt í íbúðasvæði við Silfubraut og Hvannabraut. Ég legg til að tillagan verði kynnt og send til yfirferðar hjá Skipulagsstofnun. Takk fyrir þetta, Björgvin. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Sæmundur, ekki svo vel. Forseti, góðir fundarmenn. Það kannski ber í bakka fullan lækin að tala þetta mál, en sá sem hér stendur og í skipulagsnefnd, sem núna heitir umhverfis- og skipulagsnefnd, og hef tekið þátt í umræðum þar þetta mál. Og ég vil kannski bara ræða hér aðeins í bæjarstjórn og þeim sem má hlusta að það voru náttúrulega margir möguleikar ræddir þéttingu byggðar. Það voru margir kostir sem geta sjálfur sem komið til greina, en það voru þetta við Hvannabraut og Silfubraut sem eru inn í þessari tillögu. En það var verið að ræða þarna 34 lóðir við Hólabraut eða hugsanlega svæði við Leiðarhöfðan. En nefndin kom sér saman að láta á þessa staði reyna. Og kannski í samhengi við það sem ég var að ræða hér í fyrstu framsögu minni og fyrst áðan, þá þetta ekkert margar lóðir heldur. Ég þykist vita að það verður ekkert endilega einhugur þetta heldur í sammenningu og neitt þessara staða. Og ég óttast að máli geti tafist, en hvað það? Og eins og ég benti semst á hér áðan undir fundargerð Bæjarás, þá liggur að mínu mati á að fara í að skipuleggja næstu íbúðabyggð, og ég hvet okkur til að ráðast í skipuleggingu á svæðinu, norðan Tjaldstæðis og austan Hafnarbrautar, sem allra fyrst. Takk fyrir, Sæmundur. Orðið laust undir lið 5. lið. Enginn sem kveður sér hljós þar. Þá ber ég tillögu Björgvins upp til atkvæða að tillagan verði kynnt og send til yfirferðar hjá Skipulagsstofnun. Samþykkt með 7 atkvæðum. 7. liður á dagskrá deiliskipulag að Þorgeirsstöðum í Lóni. Ósk Lón SLF að hefja vinnu við deiliskipulag að Þorgeirsstöðum í Lóni samkvæmt aðalskipulagi. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Nei.
Ég ber þá upp tillögu að bæjarstjórn samþykki að heimila Lón SLF að vinna að nýju deiliskipulagi að Þorgeirsstöðum í Lóni. Samþykkt með 7 atkvæðum. 7. liður á dagskrá deiliskipulag athafnasvæði og höfn við Krosseyjarveg, Lyngey og Álaugarey samkvæmt uppdrætti. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Nei. Ég ber upp þá tillögu að bæjarstjórn heimila að hafin verði vinna að nýju deiliskipulag þessu svæði. Samþykkt með 7 atkvæðum. Takk fyrir. Þá komið að 8. lið á dagskrá. Það framkvæmdaleyfis umsókn fyrir virkjun í Birnudal. Björgvin Óskar Sigurjónsson gerir grein fyrir því máli. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Fyrir liggur framkvæmdaleyfis umsókn Bjarna Maríusar Jónssonar. Framkvæmdin felur í sér að reisa vatnsaflsvirkjun í Birnudal í landi Kálfafellsstaðar í Suðursveit. Virkja á ána Birná sem á upptök sín innst í Birnudal og liggur eftir miðjum dalnum. Birnudalur lítill dalur innarlega í Staðardal vestanverðum. Birná draga og vatnasvið hennar það bil 4 ferkílómetrar. Framkvæmdin felur einnig í sér byggingu stöðvarhús ásamt vegslóðum tengdum framkvæmdinni. Samkvæmt viðauka 3.23 í lögum mat á umhverfisáhrifum nr. 106 frá árinu 2000 fellur framkvæmdin í umhverfismatsflokk C og því ekki háð umhverfismati. Ég legg til að bæjarstjórn samþykki framkvæmdaleyfið og vísi því í lögformlegt ferli. Takk fyrir þetta, Björgvin. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Nei, þá ber ég tillögu Björgvins upp til atkvæða framkvæmdaleyfi fyrir virkjun í Birnudal. Samþykkt með 7 atkvæðum. 9. liður á dagskrá ósk umhverfis- og skipulagsnefndar að hefja nýtt deiliskipulag við Hrollaugsstaði. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Já, akkurat. Frábært. Ég ber upp þá tillögu að bæjarstjórn heimili að hafin verði vinna að nýju deiliskipulagi við Hrollaugsstaði. Samþykkt með 7 atkvæðum. 10. liður á dagskrá byggingaráform raðhús í Öræfum, Borgartúni 1. Þar hefur grenndarkynning farið fram og Björgvin Óskar greinir nánar frá því máli. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Grenndarkynning hefur farið fram vegna byggingar áforma að Borgartúni 1 að Hofi í Öræfum. Þar sem áform að byggja 363 fermetra 3 íbúða raðhús á lóðinni. Samkvæmt skipulagsskilmálum heimilt að byggja alltaf 350 fermetra raðhús á lóðinni. Frestur til að skila inn athugasemdum var til 10. maí síðastliðinn. Engar athugasemdir bárust. Ég legg til að bæjarstjórn samþykki fyrirliggjandi grenndarkynningu og vísi henni í lögformlegt ferli. Takk fyrir þetta, Björgvin. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Nei. Þá ber ég tillögu Björgvins upp til atkvæða að samþykkja fyrirliggjandi grenndarkynningu og vísa henni í lögformlegt ferli. Og það samþykkt með 7 atkvæðum. 11. mál á dagskrá laun kjörinna fulltrúa og nefndarmanna. Bæjarráð mælti með einni breytingu á samþykktinni sem laun kjörinna fulltrúa þar sem bætt við 1. málsgrein 5. greinar samþykktanna. Að fulltrúar í svæðisráði Vatnajökulsþjóðgarðar fái sömu laun og nefndarmenn. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Nei. Þá ger ég upp til samþykkt að breytingu á samþykkt laun kjörinna fulltrúa og nefndarmanna. Takk fyrir. Samþykkt með 7 atkvæðum.
Þá komið að 12. og síðasta lið á dagskrá. En það kosning í nefndir. Það er semst breyting á fulltrúum á aðalfundi SAS eða Samband Sunnlenskra sveitarfélaga. Aðalmenn verða Ásgrímur Ingólfsson fyrir B-lista, Erla Þórhallsdóttir fyrir B-lista, Kristján Guðnason B-lista, Bryndís Björk Hólmarsdóttir D-lista, Sæmundur Helgason E-lista. Varamenn verða Björgvin Óskar Sigurjónsson B-lista, Finnur Smári Torfarsson B-lista, Neira Mesetovits B-lista, Páll Róbert Matthíasson D-lista, Sigrún Sigurgeirsdóttir E-lista. Er einhver sem vil taka til máls undir þessum lið? Nei. Þá legg ég til að bæjarstjórn samþykki kosningu á aðalfund SAS. Samþykkt með 7 atkvæðum. Þá dagskráin tæmd og fyrirgeðu. Við getum gert hlé á fundi. Ger hlé á fundi. Fundur hrafinn aftur og Sæmundur ætlar að fá að taka til máls undir þessum lið. Forseti, góðir fundamenn, það smá þá viðbótu við kosningri nefndir, það breyting varandi fræðslunefnd. Varamaður í fræðslunefnd sem Þórey Bjarnadóttir, að hún mun víkja stund og inn kemur Kládía María Hildiblum í hennar stað sem varamaður í fræðslunefnd. Ég ætla að bera það undir fundinn. Kládía María Hildiblum kemur fyrir Þóreyju. Eru ekki allir samþykkir því? Að sjálfsögðu, það frábært. En ef við höldum þá áfram förum aftur að aðalfundi SAS, kosninga í það og það var samþykkt með 7 atkvæðum. En þá dagskráin tæmd, frestaði fundi og meðan fundagerð verður lesin yfir.